Ini Kampung Burungayun, rumah aku kebanjiran sudah 2 kali ya. Sudah 2 kali kebanjiran, belum ada bantuan sama sekali. Isi dari rumah juga kebanjiran. Ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, astagfirullah. Bumi abi Gusti, ya Allah. Allahu Akbar, la ilaha illallah, astagfirullah. Allahu Akbar, ya Allah. Ya Allah, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allahu Akbar, ya Allah. Ya. Alah, sadek kali aku mah. Iya.